Hello baengh orn mienh muoz-doic oc. Yie naaiv daaih nor naaiv. Wuov nyungc gaeng camv haic, muoz-nyei, yie mbuo heuc muoz-nyei camv haic. Gorngv se daaih nor mangc gaax maaih mv maaih norm baav hec taux biouv oc. Yie buatc nor mv zungh hec taux naaiv, naaiv zungh dongh ndiangx naaiv, hec taux ndiangx naaiv, ziangh hec taux nyei. Wuov nyungc nziv oc. Nziv kungx faaux nor gu'nguaaic mingh nyanc hec taux nor nyanc gau yaac mv buatc maaih nor. Yie gorngv daaih mangc gaax naaiv ga'ndiev ndau maaih mv maaih norm baav nziex nziex. Nziv oc, nziv ninh ngaatc wuov nor hec taux. Ndortv njiec ga'ndiev ndau daaih mangc gaax yien mv yien, nziex maaih norm baav yien naaiv ga'ndiev ndau fai mv maaih. Hnangv maaih norm nor. O naaiv kongx yaac maeng hnangv. Mv maaih loh naaiv. Mangc gaax naaiv. O naaiv mv zeiz, naaiv yie buatc maaih norm nduov njiec nor nor oc. Maaih norm njiec nor naaiv. Mbuov zuqc norm mbaengx naaiv. Naaiv mv buatc maaih hec taux. Daaih mangc gaax maaih mv maaih norm baav seix gaax. Gengh lauh haic, mv nyanc jiex hec taux nor. Naaiv sau mangc gaax maaih mv maaih norm baav yie naaiv ga'ndiev ndau. Ih ndorm yie buatc maaih dauh mienh yiem naaiv dorh diuh hlauv daaih mborqv caux nor. Beiv duqv ninh mborqv duqv mv duqv nor, maaih mv maaih nor, maaih mv maaih norm baav ndortv njiec naaiv ga'ndiev ndau daaih ninh lorz mv buatc nziex mbuo daaih naaiv, yie daaih naaiv lorz nziex haic yiem naaiv. Mv beiv duqv maaih mv maaih norm baav oc. Naaiv lorz mv buatc maaih oc. Mv haih maaih oc. Naaiv hec taux naaiv nyanc ziex yaac mv maaih haaix nyungc, mv maaih haaix nyungc mueiz lorqc naaiv. Se gorngv mv maaih lauz nor naaiv. Daaih naaiv lorz nor nyanc a'nziaauc nor. Daaih buatc mv haih maaih nor. Hnangv naaiv maaih oc nor. Haih maaih oc. O, norm nor jiv jiv naaiv. Nor jiv jiv naaiv. O, njongx loh. Njongx mi'aqv. Haih maaih, haih maaih. Ndau maaih norm mueiz tongv naaic. Naaiv nyei hnoi mueiz biaux mi'aqv. Mv maaih mueiz yiem aqv. Mueiz biaux mi'aqv loh. Naaiv hec taux ndiangx naaiv. Nyei hnoi, nyei hnoi naaic lauh haic mv beiv duqv yaac hlaax lengh nyiex nor. Duih domh mbiungc, duih domh mbiungc buonc domh nziaaux naaiv. Domh mv nquaah hec taux naaiv. Nauv yaac nquaah njangx jienv naaiv. Ndau gu'nguaaic naaic mv gan zauc aqv, mv gan dongz aqv. Se gorngv mbuo dongz oc, ninh ziouc ngorngh njiec daaih, njangx njiec daaih fai ceng njiec daaih oc, ninh ziouc mborqv zuqc norm deix dien. Oc, la'maah diuh gauh su ndongh naaic, wuonh guaengv oc. Mborqv dangx mingh se mv benx aqv. Dongz mv gan dongz. Naaiv nziex nqaai fai qiuv, dongz mv gan dongz lauh deix mangc gaax nziex. Lauh deix nziex ninh heng deix nor. Zoux daaih mv bung naaiv yaac mborqv zuqc mv deix nor. Mienh nyei nqaai-kuotv naaiv, ih zanc naaiv mienh mv yiem naaiv, mienh mv bun nqaai. Yaac mborqv zuqc mienh nyei huv mingh. Naaiv hnangv nor deix zoux daaih mv bung naaiv, longc hlang baeng. Mbuo ndau jiex maengx nor, maaih diuh dienx caux maaih diuh wuonh guaengv oc, maaih diuh wuonh guaengv. Ga'nziex dangx, o, norm nor hec taux fai? O, mv zeiz oc. Ga'nziex norm ndov nor, norm ndov nor, hec taux nyei ndov nor, haih maaih oc. Haih maaih hec taux oc. Yaac gorngv se maaih norm baav yiem naaiv, yaac norm mv maaih oc. Daaih mangc gaax naaiv mv bung mueiz naaiv. Ih zanc siangx daaih aqv, maaih norm baav mueiz aqv, maaih norm baav mueiz zoux gong aqv. Buatc norm baav mueiz zoux gong aqv. Ih hnoi naaiv bun gaax dorngh nyanc, nyanc yie nyei i jaan dorngh nor. Mangc naaiv yie ganh nziex nyungc nziouv faaux oc, faaux mingh nyanc dorngh yie zorqv zoux zaix norm jaax daaih naaiv. Gan nyungc jiu-baang daaih, liouh norm nduqc daaih, zorqv wuom an jienv naaiv, hnangv nor deix naaiv, nziouv ziouc form mv mingh aqv. Hitv naaiv nziouv form mv mingh. Bung mueiz hitv naaiv siangx deix daaih nor ninh kangv daaih mienh nyei, oix daaih mienh nyei, ciouv nyei. Mv gan daaih naaiv nyeiz zuqc dangv zuqc ninh nyei jauv. Wuov nyungc gai ngaatc mienh camv haic. Mingh hnoi heuc taux gorn cuotv daaih nor, yietc sing sie nzengc liuz, zuqc meih nyei ngaatc gaax, haaix ndau haiz sietv. Nyei hnoi lorz bung mueiz daanh zuqc yie. O, nyei hnoi naaiv, daanh zuqc nor naaiv maaih norm, maaih deix jiex jiev naaic orqc nor naaiv. Beiv duqv mienh muoz doic buatc mv buatc nor naaiv orqc. Jiex jiev naaic nor naaiv. Mv zeiz mv deix, wuov norm gu'nguaaic naaic. Jiex jiev naaic. Wuov norm meih mungv daanh zuqc mun gau, mun onx daaih. Dongh wuov lorh bung mueiz naaic. Maaih deix mienh gorngv nziex wuov ndau kuaaiv naaic baeng jienv zoux haaix nyungc. Naaic yie baeng jienv bun mueiz hiuv duqv jauv nzuonx orqc. Nyei hnoi naaic, naaic bung mueiz yie an jienv nor naaiv, yie ga'nziex mv zungh ndiangx naaiv, maaih oix ndiangx naaiv, nauv njiec daaih mborqv zuqc nor yie, yie ziouc bouh mingh wuov ndau maengx bung an orqc. An jienv zorqv kuaaiv ga'naaiv an jienv bung mueiz ninh hiuv duqv jauv nzuonx. Da'yietv nor hiuv duqv jauv nzuonx, da'nyeic nor bun ninh dangv deix nziaaux, da'faam nor bun ninh torngv deix nyutc orqc. Naaiv nyei hnoi maaih norm mueiz daaih nor, ndaaih ndaaih ndaaix nor gorn, nor zingh gorn naaiv yie la'guaih zorqv i norm tongv orqc, i norm tongv, zoux tongv kuotv daaih naaiv, zoux tongv kuotv daaih naaiv, zorqv an jienv nor naaiv. Mangc gaax lauh deix ninh maaih mv maaih mueiz daaih naaiv, an jienv hnangv, maaih mv maaih mueiz daaih mv hiuv nor. Gorngv zien yaac yuih mv benx nor, yie ih hnyangx naaiv, ih hnoi naaic mienh muoz-doic yaac hiuv oc, yie zoux gau maaih deix mueiz fang mueiz tongv dongh mueiz zaeng gau nor, mueiz yaac zaeng mv duqv nor, zuqc wuov nyungc nziouv ngaatc, zorqv deix mueiz tongv ndiangx ngaatc huv liuz nor, faaux nyungc yie mbuo heuc zih mbiauh lutc oc, yie mbuo heuc zih mbiauh lutc nor, beiv duqv mbuox deic-bung mienh heuc haaix nyungc. Wuov nyungc maaih deix hnangv ei Janx-Kaeqv nyei waac heuc daaih se heuc nziouv baetc nor. Nziouv baetc oc. Nziouv baetc naaic, nziouv baetc, ei Janx-Kaeqv nyei waac se gorngv nziouv baetc nor. Ngaatc ndiangx za'gengh ngaatc henv nyei. Ngaatc gorngv yaac mv zaeng, zaeng yaac zaeng mv duqv mueiz nor, ndiangx zuqc ngaatc huv liuz nor, wuov deix tongv, mueiz tongv ngaatc huv liuz, zorqv bouh nzuonx daaih buov douz hnangv. Jangx naaic duih deix mbiungc nyei, duih dangh mbiungc nor, buatc hitv nor mv duih aqv. Zanc nziex duih domh mbiungc, wuov huaav maaih bun oc, wuov huaav za'zorm bun, wuov lauh zungh domh ndiangx jiex mingh wuov bun oc, bun duih domh mbiungc hluv, bun se duih faix-faix nor hnangv. Naaiv norqc naaiv, lauh haic yie mv ziux norqc bun mienh muoz-doic mbuo mangc, caux yie mv ziux fangx nangh oc. Hitv nor yie daaih ziux deix nyei norqc naaiv, yie nyei norqc nyei hnoi naaic, dongh mv deix i norm norqc naaiv. Naaiv se juangc yietc lueic nyei norqc oc. Yietc lueic ninh maaih i norm norqc hnangv. Yietc lauz norqc maaih i norm norqc dorn. Uix hlu daaih nor naaiv ninh uix hnangv nor daaih naaiv. Ih hnoi mv deix i norm norqc se ninh ndaix biaux mingh. Ndaix biaux mingh nor, mv bei duqv mingh haaix norm dorngx nor, nqaeqv duqv yietc hnoi, nqaeqv duqv yietc hnoi nor yie cingx, da'nyeic hnoi yie, da'nyeic hnoi nor yie jiez sin daaih nor yie longc za'baaih oc, longc za'baaih yietc fi, yie mbuo heuc fi caux si oc. Se haiz ninh heuc nor yie cingx buatc ninh nzuonx daaih nor. Yie nziex gorngv se maaih mienh zorqv mingh fai. Nzunc baav nor naaiv yie mbuo deic-bung naaiv maaih deix mienh ninh mbuo oix zaux norqc nyei, dorh jienv congx mingh buonv norqc nor. Maiv gunv Maiv gunv haaix dauh nyei norqc ninh mbuo maiv hiuv nor, ninh mbuo yaac oix zauc nyei nor. Hiuv naaiv cingx daaih zorqv wuonx jienv naaiv. Naaiv deix norm norqc naaiv se gorngv dorh daaih wuonx juangc yietc norm norqc lungh oc, juangc yietc norm norqc lungh wuonx nor ninh kungx mborqv jaax hnangv dongh norm naaiv nor ninh aengx maaih deix qaqv nor, ninh aengx mborqv henv deix nor. Norm naaiv nyei hnoi ninh dongh norm oc, dongh norm ninh mborqv norm naaiv, mborqv gau norm, mborqv gau aav daaih nor. Mv hiuv norm naaiv ninh nyei norqc dueiv oc, zuoqc mi'aqv, zuoqc nauv mi'aqv. Norqc dueiv zuoqc nauv fei fei, mangc jienv nzueic nor. Mangc jienv ninh nyei dueiv nzueic hnangv lauh norm nzueic nor, norm naaiv mborqv jaax ninh mv naanc henv oc. Naaiv lauh lauh yie yaac kuaai cuotv daaih bun ninh cuotv daaih nyanc gaeng nyei. Naaiv hiuv naaiv kuaai se mbuo yiem naaiv mangc cingx, se gorngv yiem naaiv mangc daaih ninh haiz haaix ndau maaih norqc heuc fai mienh fih mienh sic mienh heuc nor ninh ziouc mengh aqv. Ih hnoi naaic zien, yie nziex gorngv se mengh ndaaix mengh haaix norm dorngx nziex biaux mengh fai. Da'yietv naaiv norqc se ninh biaux, ninh aengx mengh taux haaix norm dorngx nor zungv mienh yaac haih zorqv duqv nyei. Se gorngv maaih norqc mbuo uix mv zuoqc nyei norqc oc, ninh biaux mingh nziex ninh mienh zorqv mv duqv. Se gorngv mbuo uix zuoqc nyei norqc naaiv ninh biaux mingh haaix norm dorngx mienh yaac zorqv duqv nyei. Mienh muoz mangc naaiv nyei hnoi naaiv yie buatc maaih dorh nziex, maaih dorh nziex oc, binc nor gu'nyuoz mingh naaiv yie gorngv se gauh nor baengh daaih oc, gauh nor jouh baengh daaih an jienv naaiv, mangc gaax ninh cuotv se yie zorqv an jienv naaiv, zorqv naaiv an jienv yaac mv buatc cuotv yie. Zorqv nor naaiv muotv gu'nyuoz mbaengx-qangx mangc gu'nyuoz maaih ziex norm kuotv yietc kaaix muotv liuz, yaac mv buatc nor yie cingx yie naaiv ga'ndiev nor buatc norm kuotv oc, yie cingx yie nor naaiv buov douz congx faaux nor gu'nguaaic. Yie naaiv buov douz yie zorqv nor zuov ih zanc naaiv yie zuov yie naaiv, yie buov douz congx faaux nor gu'nguaaic, nau yaac cuotv siou, nau yaac cuotv siou nor. Wuov dauh nziex mv buatc cuotv aqv. Hiuv naaiv zuov jienv gu'nyuoz naaiv nziex ninh daic gu'nyuoz fai mv hiuv, mv oix kuaai ninh cuotv, nziex zauc haic. Nziex nor naaic ninh daaih nyanc mbuo nyei haaix nyungc ga'naaiv, mbuo zuangx haaix nyungc ga'naaiv ninh yaac nyanc. A'jang yie yaac gorngv oc, wuov huaav maaih zungh haic taux naaic zuqc nziex zorqv nyanc liuz nor, yaac nor mv buatc maaih. Nziex nyanc liuz, yaac nor mv maaih. Nziex naaic ninh haaix nyungc ninh zungv nyanc nyei. Da'faanh nyanc, nyanc duqv nyei ga'naaiv ninh nyanc liuz nor. Daaih mangc gaax nau naaiv. Naaiv duqv yietc hlaax lengh nyieqc oc. Naaiv ba'daqc daic mi'aqv loh. Ba'daqc se daic mi'aqv loh. Caux nyungc biouv sui naaiv, aav laanh daic oc. Maaih norm baav biouv nyei. Naaiv yangh hlo yaac daic naaiv. Maaih deix daic loh. Norm ba'daqc biouv naaiv. O, naaiv njingv njingv naaiv oc naaiv. Njingv njingv naaiv. Nor gu'nguaaic maaih norm, norm maaih norm naaiv. Naaiv bieqc ciou daaih naaiv, ga'naaiv daic loh. Liuz ciou nor, dong bieqc dong nor, nyungc-nyungc daic nzengc liuz naaiv. Tin hnoi taux dong nor, naaiv ndoih haaix nyungc naaic ndiangx nor deix nor mv maaih norm daic nzengc liuz. Norm fangx norm taux nau hnangv. Se gorngv ziux nor yie yaac mv maaih haaix nyungc ga'naaiv ziux, mv maaih haaix nyungc ziux bun mienh muoz-doic mangc. Weic lauh haic yie mv ziux fangx norm orqc. Mv maaih haaix nyungc ziux nor yie yaac mv oix ziux, lueic mv oix ziux, ziux diev mv maaih mienh mangc nor yie mv oix ziux nor. Se gorngv maaih mienh mangc, maaih mienh tengx norm mbu'nduv nor yie aengx maaih deix qaqv, maaih deix hnyouv zoux nor, maaih deix hnyouv ziux nor. Mv maaih mienh mangc nor mv maaih hnyouv ziux yaac mv oix zoux nor, lueic mv oix zoux nor. Lauh haic mv ziux, ih hnoi cingx daaih ziux nor daaih an jienv naaiv gu'nguaaic. Mangc gaax maaih mienh mangc yaac mangc, mv maaih mienh mangc. Mienh muoz-doic mbuo gunv guangc jienv yietc guangc nqoi oc, tov zuiz oc. Naaiv weic lauh haic mv ziux nor, ih hnoi cingx daaih ziux nor, laengz zingh camv oc.